Praise the Lord. Ia le tua le nei tu la. Whamanu fo le sua fo Yehova. Peo la tawita whamanu atu ia Yehova wai le lava Yehova e wha vaulo na alofa. No na alofa leo mwhain tatu toi whai loa ia i le nei afiafi. Matango fia le nei afiafi ui ana bevela a olo o e leanga le leo le atua. Whaftai le alofa malanga le tua whamai e fwoi amanga luengo le liva yaso whanau ia o onga ia. Ia le aso muli fo ni tatu po kalame. Te whamana atu tatu pokalame o le ingo tatu pokalame o Yesu le wha malolonga mo le atu mo o ile aso ngafua o ile aso wharaile i o to aso lani o le niva i aso i o lo tatu wha aso i o whiong pa ia le atu ia malesini au tua o le tatu pokalame po le ingo o le tatu pokalame o le Yesu le wha malolonga ia vi ia le atu tai tonu na e mo le niva i aso si vai aso o wha manianga mai le atu sa ia le au wha alolo le atu e mo mua mo muri i me uma sa tātou whai ai tai tonu ai la ia o le ata nā po o le wha amaoninga ngā o le alofa tuturi lo o le tātou tua o tātou toi tu vai ai das wharai le podas o nei la so mua o le so mua o aperila o me masina i lima mta utia le ang le leo le tua amen o ka ko ye fu ida so mo me vi ia le tu e pe o le vave o ka milonga o aso io ka ko ai fu fa mai ta just pa ia ale fa ai kikinga ia ede sara mo ia fa te fu ka ko matala ma ka ko va ai ide tele me ututupu ia ma fa maro si o ta to wola fa le nganga amen ore ai le i amateina tātou pokalame e whaatalo whātu le sunga whaatonu no sunga Mike Beretta le ngata fo i lea o le tamataitai le sunga ia Bishop Elia Tavai le taitai o le alofa tunoa Pentecostal Samoa ma lau langi e atoa i whaatalo fo isi o mātou tama au whaawhainga ia Fiu Pastor Fiu Walesi whaapesi o mātou tina ia Hana Sevilla Walesi o lo tapo ia fai vai le aso ma le aso ia le ngata fo ile aso matu tina i o lo fea ngai manga luenga o le o tawino nei whanau ma ba ai atu fo i ni tau sanga ia o onga nei whanau vi ia le tua le ola o foina ma le au nanga fai i nei whanau patalo fat fo i au na uma le kalesia Pentecosto alofa tu no Pentecosto Samoa amen ia te tonu i steme te matamata ai i le lunga o Global Kingdom TV ia te whatalo whātu mau whalo whātu te ona nei a ta mai ia nga ia tu vai te fau i le ola fau alo whatu no i le pokalame o le Yesu le wha malolonga amen na tātou talo o e lava lo mātou Sosan City o e lava nganga pa ia mātou te tua i ai i lo mātou vai o oi foi tamana e feta Yesu na e feta lai a fai e te fiore lang ona awina mai le o lo wanganga le te tulo ina i matou te vala au le afiafi nei fa amone mole matou te mo mia lava pa ia fio mai se e taratala ina ma fa mala maina o fio pa ia e foi so matou a toa e matou te le lo foi se mea ai matou te tonu lava i le musmusunga ma fisosoani le ngang pa ia e matu fai e ona tau whaangana ino mātou ngutu. Alo whangia i rato umo mata mai. O i lawa se tasi o whapena mata mai lunga o penga te whailang. Ia whamanui atu angalele atu fo i ate i lato. Vi ia o Yesu whaftai tere moro fiso soane mai. Amene ma amene. Praise the Lord. Ole o te whatalo whatu. A whai ua to a e pale mai i tātou i lungo tātou po kalame. Mahalo se fua mahalo le langi mama. O lo tātou iai e pe le tusi lea o tau whai ui ma tā upo lea o le luka e riva. Lea pe tau mwhai wha uma niva iaso. Ia pe tai ua e re o mwhai ona wha uma ina ona e ai ana i me mwhai ona tātou tatana no ai ma tātou wha aso ai fo ina i mwhai ona tātou wha malama ina. Ia pe tātou te wha pe tātou te malama fo inisi o vaenga o lo whapena ona whaamatala ina mai i le tusi le aluka, amen. Ole ona nafin tātou ole ona nafin na mata i le ole kankako iai whai upu
e fasuma le ono e o le 5 ina ua tuli wa nga ia tuli au ave au pe o e tapena ia Samaria aya nga ai o atu ai te ena mai e Samaria ia Yesu mono so ai fai mai tala tu spa ia mta po i fai po 5 suma tas fa mai o lo fa sanga po o lai focus po o lai absol e alu le mafau pe le tau ave tau la i le va ai Yesu Jerusalem i le fa tau no ina o le pokalame po le plana le ko le nga sa we fai o le fa masino ina ia o le ave e fa sa tau roina ia matanu mia mato e tu ia mato e fa fo e lang al pokalame le o pokalame fa tino e tono Jerusalem le la wa ko kanga kai Samaria ai te ena Samaria ono tantununga o lato tantununga ono o isa o Samaria if I mai lato o le maunga o kere sema e ta o lai ai le senta po o ngale ka unka pua ai ono o le tala fo ngale ina o mai le nu o isa wa e fa mai le to ya mose me ako ku nga fa manuia ku nga o ke fa manuia ya kere sema amen ia nga fo tala no mai le yo suai valu na e tala no ai e fa manuia le maunga o kere sema le ala e mai tangata Samaria a kanga Samaria mo tangata le ngata e afa kasi o kanga Yuteia ma tangata ese e mai la ma kanga ese la ia bo mai mo lato atua o ngala le o mix e tununga ia o le mea la ngai le ngai itama mati nga tangata is Yuteia ono le ko inga mele o tupu tono o Samaria mana tua foi tana noanga Yesu ma fin Samaria o le maunga la e tapo sa ka po e mato tama ai fa mai oko o Jerusalem le me e ka po ai amen o le fa makala sa o ai ele tinale por fa fine le nga mau Yesu no le vai lona loto por te tonunga fa Samaria o i le maunga o Kersema o ngai ka po ai amen Arefa mai o ko Yuteia ko ke kapua i Jerusalem fa me Jerusalem ka kapua ai a o ila o ngala le nga i mai Yesu mono so ona le lo tangata Samaria o Yesu o speo se faia onga o le tatonunga Yuteia le la wala yo la ko ke enga ele ka kaunga mai ko kongo i tatonunga o tangata Samaria o i le mango ke sema tamu tapua ai amen ai alunga i Jerusalem me langa lai ona fa mai lo fa mai terus pa ia o Yesu ia o lai fa sanga langa vai po lai tu ni mata ia Yesu Jerusalem mai fa tau nu ul po kala mele tu ai fe kai ele wali ia Yohane mai ya ko po mai e a ma ke eve ka fa kanga ma o ma ki vala aure e fa pa o mai la fi ma fa amu ai o ko nga ia po ke nga loto ia ele o ka kau on ka ku mau ta to la o fa nga luenga po ka ko e tari tonu ile tu ele ka kau on ia ki ka ko ni me ka o le loto tau masui amen le nga te le po se loto ti nga e ma fu mai ono nei me o mai ma fu mai me ta o le loto le fa mangalo le unforgiveness ni te fa mamlama ko ngafi amen a o ila le rebuke Yesu fa mai le ai o te le isau o ke le isau e fa o matia tangata ai na o sau e fa o leina o le manga ku Yohane ma Yakopo e ka kaure la mele manga o ai ono le ti nga o la lo ko man ku la wali o la usi petaio pe no fa matala na fi o le wingo la upu ngo se petaio le fanda po le fai tili le ama e character se o la wali e pe ko nga ka fonga mai ka ngo fie e fa yakwa se meas mai mea ai sema mea ai pa le fa mai ko kala kamaiki wa pa foi de fa ar ko inga nganga ia le ye tinga tangaka ia le fa yakuro e nga va ai ngarke e nga mai ia tinga Samaria ai manga o ro fa makia Samaria me Yesu le ai e lo le mea nga ngo sa wai ele sa we fa matia tinga no sa we fa ola tangata ai man tuan mission na Yesu fa me Yesu no sa ne ia mawale ola ia maua tili ai lava a le mele ila wali ia ko po mai on o le manga o kau i masui e fia kau ia ko masui amen o le kala o le o nga fa fenga tuai
Lai o mai ai, amen. Lai o mai le tula fono a e tawile nifo le nifo, e tawile mata le mata, amen. Avela o povi va kweli si povi, amen. O mea ia o le kala ngoela wali ia, o le kama o e tawi aku masui, a sawi Yesu, fe maila onga Yesu, a fai a e po mai, ku ua lisi a la fau, a manga o lo ofu, a ve malisi ofu, amen. E wasui a ko Yesu le tula fono, a leo mai mana wali e ma fo mai, ono le tula fono, o la tala no e fa atonu tonu ai, e awa i eri tangata. Ai langa lai a mai e foi, ma le whaasalanga. Amen. Le whapea mai a whapea o le nifo e pa ure nifo e kau foi kau i foi i le nifo. Amen. O mea umaia, ulo tala no ai le tula fono. Ia vi ia le atua. O lea la wa o Yesu ma tau mwhai Yesu e ta ofi pe bipiuk le mele le kau fio so i mei lungo la warifa mai. Ko ke lua le inga, ke lua le inga lua loko. Amen. O loko e ko la wali ia, o ko nga loko fa fa kili. Ko nga kangaka e mai taita pe vavea ona temper ma fa. Ko nga me na e fa matala ai la wali ia yo ane ma ona oila uola fa na ua sepetaio. O sepetaio la i le winga e peru, o le fanda po le faititili. Ngala le pe tau mai ai winga ia, o la wali ia. Amen. Afa mai la le fiafila nei. O lo tatou mata ala o mau mi piu ko Yesu na wali ia. Man mele manga o Yesu e awar ka wi masuya. O le la wa ngai wa ku lo la Yerusalem ale wa tu lo Samaria ale wa ngai Yerusalem. O le savalinga la le Yerusalem. Ngai lo wa Yerusalem. Wale yafe i Samaria. Ai wa ku lo mlakanga. Amen. Ina mata upo le fai upo ngai luas pum e lima suma fitu. Lima suma fitu me lima suma varu le ka kartata no le fiafi nei. Inga wa o umar mele ripi ko Yesu ya ya aboli ia. O ngol banga o fa umakia ia Samaria pa umai fi melang. Amen. Wo fia kama mafara wali ia. Alala wa nga isa o lola wa ona ole kaula ile va ia Yesu se le malela wa nga isa o Yerusalem. Se ia fa tau no ina le poklame ale tu o se fu o lo nalo Yesu Kristo. Amen. A ola la wali ia, a wakula ko ale skanga mfa pe aku Yesu. O ke fia muli ya ki oi se fai tau atu. Limas fulu male fitu, limas male valu. Wala tau o le ala ona fai mai ai le o le tasi ya te ia le li ie. O te muli atu ya te oi me uma e te mariu iai. Ona fetarai atu ai lea o Yesu ya te ia. E fai lua o alope fai foi mea e momo e ai manufere lei. A o le atari o tangata. E le ai se mea e mo e ai o ia. Amen. Famai o lala ya ngai. Famai o lewo sa on malanga ma wa kaula ile va ai a Yesu mona so o la wasava vali ngai wa fa ula ko fainga malanga Yerusalem. Ai waku le skaka. Lak famai Yesu. O ke fia muli ki ole mea ke alu iai. Ai fa mai le upo Yesu po le tali Yesu nga kali ai si uso dea. Le meta ele fai upo e lima sefulu male val. E fai lua o alupe. E fai o fanga o man. A o le atali i o tangata. E le aise me moe ai oia. Amen. E fai lua o alupe. E fai lua o alupe. E fai ia o fanga o man. A o le atali i o tangata. E le aise me moe ai oia. Amen. E makau kia ia o le whamakalanga le Yesu pe ai aine iai. E tau mai i e whaakango le maku whaamamafa. Peos ka ngaka e le ngata e le aise a inga. E le aise fale. E le aise me e le i masonga whaasingo manga. O Samoa. E iei upu wha Samoa o te ngata mana whaasingo manga. So ska ngaka Samoa. Pe whai mai a o wheme whesofa i e te ngata i lo langa ako. Ai ako e fo i ai le ainga. E luako ai kalia inga le ainga. O nor so tanga. Amen. O ngo o longa whaasingo manga. A whai o le ainga o lonta maa.
ia po le ainga fo i lon tina e le ai ma se kangaka noa pe tala no matua le o whaanafi e le ai se i le langa tusi o le tangangana whai mai upu a whangangafi o lo tusi e tusi lea e le ai se tangata noa i Samoa o le winga le upu ale lo matua le po le neitina la wiloa fo i tutono Samoa ia wa onga e le ai se tangata e au noa masona ainga e le se tangata e au noa masona ngafa e le se tangata e te ia ola pe nga o mau aku lalo tala au so se tangata na whanau mai le to ala whanau tina al tina lea e yailon ainga e yailon na whaasino manga e yailon na whanua e yailon na tua a e yai mea uma e yaile nuu amen mea la ngā le whaimpe mai e lo makua le o whaanafi e le ai se tangata noa i Samoa. Amen. Nongo winga so se tangata e iai lo na whaasingo manga. E iai me kua iai. E iai le me wha moe moe iai. A wha le tonu le ainga olon tina. E mawhainga ka penga. Ai alu le ainga olon tama. Longa so se ngaka e le tasi se ainga. Amen. E le tasi se ainga se tangata. E iai ainga olon tama. A ainga olon tama e iai fo. Olon ka mafo. E iai lon tina e iai fo olon tama. Olon tina fo. Pe olonga tina. Po olonga mother. Biological mother. Olonga biological mother. E iai fo i lori tama. E iai fo olon tina. E tau mai. E kele ainga tangata. Le fa pe me upo wa Samoa. E la ikiki a ole la au. Ia a ole tangata. E kele le me kau solo ai. E le mawhai laonga yes tangata fa apea. A o upo Yesu. Fa mai Yesu. E fai luo alope. E fai ia o whanga o man. A ole atali o tangata. E le aise mea. E nofu e moe e pe tuu ia ilo na u. Pe ta oto ai. Amen. O ke lei lopo. O lea ke kau mas fau. I le whaku pese sa whaku inga le pese ne kau. Le tau whamatala atu. O ke kai le. O ke kau loa o i se meo palauli. Po le fai yaso ea a. O lo kusia ia le fatu pese ni upu whaapea. Po fea ea o iei se pausisi. O whaapuna i le songa imiti. Po o alunga i le se pulu. Po o moe i le umu. Awe ta musu. Amen. Wha mai upu o whakupese o le whaki i ona langona. Whai mai. Po o fea o iei se pausisi. O whaapuna i le songa imiti. Mai po alunga i se pulu. Po o moe le umu. Amen. Lea e whaapelo na whati. Po o fea o iai se pa usisi. O whaapunga i le songa imiti. Po o moe i le umu. Po alunga i se pulu a weta musu. Po o fea o iai se pa usisi. O whaapuna i le songa imiti. Po o moe i le umu. Po alunga i se pulu a weta musu. Fa mai ia mawhauwhaunga po o upu al fatu pese. Pe alunga i se pulu. Po o moe i se umu. A weta musu. Amen. Ele fia alunga al faku pese i se pulu. Ele fia moe se le faku pese i se umu. Amen. E musu ai le faku pese. Ele fia alunga i se pulu. Pe fia moe i se umu. Ai fa mai upo Yesu. E fai luo alope. E fai o whanga o man. A ole ata li o tangata. E le aise me moe ai peka oko ai o ia. Le ale me leka mo moli mai Yesu ki viso. E musu ai le whakupese ona o le pulu. Alai ai le me alunga ai. Po o se umu. Po o le umu. Alai ai le me malu ai. A fai fo i ai malu luinga. E mawhainga a apa ku i kau le umu. E kau vela. E mawhai au mawhanga ai. Amen. O lai ai gai vaenga. E mawhai ona tua i ai le whakupese. Ai o se ponga. E le o mawhai ona langona ina pe fia o i ai le whakupese i le o langa lea.
A faila lo faku pesele nga faku inga le pesele ai akaku va ai fa laka laka I upo Yesu lo winga ele mafai ele faku pesele ona ona langona pe mafai ona ola ele fa singo manga lea so ifua Yesu ke viso o le ale mele on o sea o lai ele umu amen lai ele me o malu ai le ka ko lo inga le leia o umu e ele me e makingoa so se umu a e kukulu wale ese mangiva I ka ulo fa nga apa ai o umu kuka yasola e ke kauanga e kukulu e kaulea mana ia ina le tu noa yasola a o ie ka oko ai manuia o le Samoa amen ai va ai vo ai e faula I pulu ongo fanganga kwa o aso umma e o ai le popo masali ele popo mo fanganga me tua o loku lou o me e kumo le mkuka e mafai nga e waku a mai longa la au e alunga ai e mai le pulu alunga ai so o lela i inga I vaenga e mafai ona whaonga e le tautua po le tangata tautua e ka oko ai mamalo lo ai amen ai fai mai Yesu e fai lua o aropi e fai o whanga o man a le atali I o tangata e le aise mea e moe ai amen o wata o whaonga e su le manu le o le aropi a o le papalangi o le fox kai pei o le mangu lea, kai pei o se luko, ai vai fōringo le manu lea, kai pei o se luko. A o le mangu la le, o le alope na le, ta o me whasambo o le alope. A o le whapalangi o le fox, longo winga o a whapalangi, o le fox e whapalangi o le luko. Amen. A le au mai o le alope, amen. Ia, o le manu la lea, e eli le pū, e whaonga le manu le o le whakusipo le alope e kango eli le pu e nofo ai a o le keimi e whanau ai le manu lea o na alu le e wa eli le pu e tu ai le na whanau e whawhanga I pe whaasusu ai le na whanau e le ngata la le whaasusu ai le na whanau a o I e sto ai anga me ai e alu whai mai me ai o na tu ai lea e whawhanga ai, e le whaasusu ai, o le mana onga le manu lea. Ina ia malu puipuia pe, ia i le puipuinga le malu mo lana whanau. I koloa I o le manu ne o le fox. Ai le kasi fo ila se pu, amen. I ko kongo se o manga I ngofu ai le manu pe, i le manu le o le alupe. Po le fox e whapalang. E eli lesi I, eli lesi o, eli lesi mea. A uman fa ailoa lo le manu le wala matia se fua, wala makia le ola o lana wha nau polang koloai. O nga koe si ila ia lesi pula. E ko ai. O le mana onga le mangu le, ia se mal pui puinga, pa ia se protection, po le security, ia le malu le le pui puinga o lana wha nau. Ma malu le mafile mu le, ma comfort. Ma langa kolo ai iko kongo le pule awange I whaafefeina awange I whaapolinga awange I la matia le ola ko mangulai kia po o wanga toroa o le mea la le ngaluenga la le manu lea o le alope le whaasamoa a le fox e whaapalang e whasi ka ianga ma ana whanau I lea pu ma lea pu a le whaamoenga ia malu puipuia ma ia file mu lana toloai le ngata o lana toloai a o ia foi o le manu foi lea po le manu fafine amen a o inala le fe mai ai Yesu Kristo e malu puipuia le alope e ia le meka e malolo le alope e makua I puipui le leipe e protection al alope o kokongo le pu amen fai mai fo ila ia e fai fo I o whanga o manu amen o le ale mele tala noa ia Yesu I le o whanga o manu o le o whanga o mangu po o le wha amoe ngā mangu fai ngō fie
por me o fanga i man o ia malolo o fea lava le me lele i ene mang e koe fo i mai lava e malolo i amen po fea fo i le me alu ai le mangu le aso akoa e koe fo i mai ale mangu e koe moe ai i lona o fanga lea aka ko va nge aso la i pulu le kai i pulu le sa le lumo a mau i aso la e fa pe nei la fiafi we ke fa alongo aku ka se fe e yo manu wa makwai fiki nga u kalinga le fe e yo manu lungo pulu nga e lua pe tolu o nga sa ma ko ngofo ya sola e fa kale e mako pasi makeo ya le paka i kai mi watu ua o nga pe umanga luenga la fiafi o kai mi fiafi la fa pe nei o mato no fofoi o e alu ke sa vali le kaulanga kai mi ngai e ke fa alongo inga le fe e ya manu lungo o pulu ia ai le aso akoa e ke va ai mangu nei pe lua pe kolungi mangu i lungo le la au amen au lai alu lai lele solo e solo sanga me ai maka fao solo el kaulanga ai o le kai mare fiafi o nga koe lele mai lea ma koe fa mau kui pe o fanga i amen o le menga le fa mai Yesu o le mangu e alu i ele me malo lo ai po fea me lele i ele mangu ala i ele longa me malo lo mai pe o le ele me e ko ama i ai amen au le ata li o tangata e le ise me malo lo ai le ise me ko ai amen e ka amilo ale mangu e o olo kai me fo i ai malo lo le i amen fa mai le mga ongol kanga kale ia Yesu o ki fia muli ya ki oi fe laval me ke alu yo ke fia muli ke ave me Yesu ai sabe ke ele ai ma se me file mu ele ai o le kanga kai ka muli mai tia tangata le ka mafa nga o e muli mai tia o ke ka o ya ke oi ele ai se me o pui ai oi amen ele se fale ele se headquarter ministry Yesu ke viso amen ai nge vola yo le ele headquarter ale global kingdom amen lai o ta huhu we amen a le mission nga Yesu ele ai se headquarter ele se center po se me e alu a Yesu ko fo me malo lo ai pa mai ele ai se me e ku u ya ele hao Yesu longo winga ele ai se fale ele ai se pu e pe le ele ai se me e mal pui ai pe le alupe ele foi se me le mangu sau ku ai ele se me alu tala inga Yesu ko fo i mai e fa mau ku ai amen ke le ka ko ni vai kai amen o mal pui au ka ko fale le me ka ko ki ngo fo ai amen ava vela wo yeka ko e malulu amen a kemu e malu waka ko yei lungo o le mawa lungo o le standard o le olanga amen wa mawa me umalu fali o asola fa mai upo e fai i fa afea ngainga fa afale le malu ia pol fa afale tu ia o aso ngi wale ko fa afale le malu pe fa afale tu ia o mau ku uma me ka ko ke ngofu ai amen e fa mai Yesu e fai luo alope o le mea ngai kausi ai le fanga wala alope pui le ma malu le pe o lai ai le pui nga le alope i le whaanga inga o le pule tu i ai lana whana a le fo i le mangu lele alu ko e sau e mau kui a awa e o ai se fale le ai se mea e o ai le me ku u i ai lo uru e le ai se mea amen o le faku pese sa faku inga le pese le anga kaulangi aku o lo o i ai le me ku u i ai lo na unu e ele me ka oko ai o le mfai ka oko kongo le mhuka o la ia ele me tu u yelo na ulu pe alunga ai o le pulu a fa mai Yesu ele ai se pulu le ai se mhuka nothing le ai ma se mea even
Se pulu po so ngā whawhie. Whamai ele aise mea. A lewa ai ele whakupese palauri. Whai mai e musu ai. Amen. Ongo le whai awa. Ka kia ia la le counties o le pese. Na fatu ai po o la ngona na fatu ai le pese. A o ngai upu ia ke whaangainga e tau whaakusa ai. Upu a Yesu malangona al fatu pese ina ia momoli a koe mo o elfe aule ne fiafi. Amen. Vi ele tua, a beso tolanga pati la tua le ne fiafi. Mela nga le mai Yesu. E malpupu ia le alope i longa pu. A fai foi ai la matia le soifu o whanga o le alope. E koe alu koe ave le sipu. E fa pena le ngaluenga le alope fai lana whana. E ngofo le ngaka e mawhana whana. A ho le keimi o le winter por keimi e mawhana whana le leila na whanau i to tonu o le pūlea. Le ai fo se me po pole ai le alope. I lana tolo ai. I manu fo ngā le ono la matia le ola o ana whanau. A o le manu fele lei. Po fea le me lele ai. Ai le me ta oto ai. I le me moe ai. Ai fo le me kua ai. Amen. Vi ia le atu. Whai mai Yesu. Am ia la me ia. So ska ngaka e muli a Yesu. Lea wakalangoa Yesu i te ngata lea pe kali lona mana onga. A oa. E le aise mea ki ka oko ai. Le aise fale. Le aise aluma. Le aise ia afu. Le ai ma se mea. Ale ale mana onga le manga o Yesu te ngata lea. O le tuu a toa o lo te ngata i le puipuinga le atua. Tuu a toa lo te ngata i le atua. Ai ka penga i le akua le puipuinga. Awe ke sau le akua e sa ili aingi mea. Ai wha amoe whaile ngā luenga le akua e sau le akua e puipui oe. Amen. Pele ai se mea ke alunga ai e ka penga i le akua le te ngata e wakua le alunga i ate oe. Pele ai se me ke moe ai e whaakongo e le atua te ngata e whaavanoa lo na whale mo o e pe a whai o oe te ngata ua ofo a toa lo soifua e te tala ina le fina ngalo ma e kau muli le fina ngalo le atua. Amen. O le mea ngā le kau muli ako Yesu. Whamai e leise mea ke moe ai. E leise mea kuu ia ilo ulu. Tana ngā Yesu. Ale mana onga o Yesu Keriso. O le tuu a toa o lo wha mai moe. A whaia ke fia muli a Yesu. Ku a koa lo wha mai moenga i lea kua. O ia o le Yehova i rai. O mea uma ngai ke popole ai. O mea uma lele ai. E au mai e lea kua. Ai awangi a kako wo. Malo kako manatu. O mea ia e kau onga iai. Amen. O mea ia kau onga kau wanga e ulaku wa mauku le falo le galuenga. Kau wanga ulaku o kele se ka avalo ke fesa fa iai. Kau wanga ulaku e ko o kele se e kalesia. Kau wanga ulaku e makua e mau kele se e iai he kuata le e kalesia. Amen. Mana onga ia fa tangata. A mana onga Yesu Keriso. Awa ke fa moe mea ia. Ai ku sa olo fa moe nga ile atua. O mea ia ke manga o mana onga. E ka penga e le atua. Amen. E ka penga mai e le atua. A o laku ia apere amolea nga ia kumolonga kari. E o si ai le taulanga. Luako e leise mea nga olonga nga leifa fie ma le polo ma le afi. Ma longa akali. E wha moe wha o ngalo natali e o si ai le kaulanga e le ustai i le akua. Ai ka penga i le akua le maa moe o si ai le taulanga. Amen. Iska ime le ahi ime i o tātou lima. A oro kako ngau le whainga o kaulanga i luma o le akua. Ma le kako loko e sira fia e le akua. Mai le ai o se mea. Ai ka penga mai e le akua le me o si ai le taulanga. O le afoite mea e ke manga o ai. O lau ka mulmulinga po o lau whai maso o Yesu Keriso. O le alama se mea ke loa e le o ngai se mea.
a e kali kongu mai whaakua i lea tua, o ia o le Yehova Irai. E ka penga mai e lea kua, mea ngai ke makiwai, mea leo ke le, mea lea ele o yate au. Amen. Pe a whai o le loto le lei, matape nanga le lei. Mo le vi inga o lea tua, mea umaia ka koke ngau ngau iai. Amen. Alumana onga leo Yesu le te ngata talai. Ia alu ngau ngau i le li. Ta penga ngau ngau i le li whamai. Lea ngau sau o Yesu ke wiso. Na sau o ia o le te ngata mativa ngā ui mai se ala maua lalo. Ai whae inga i lea kua. Ai wha pena fo i le mana ongo le tu iso te ngata. Ia ka ko ui mai se ala maua lalo. Ia ka ko o mai se ala makiva. A o i ngai wha whaula ia i lea tua o na manuia. I lungo le te ngata whaatua tua ma le te ngata taritonu ia te ia. Amen. Ile luka no tau koe fitu. O loo kalango a Yesu te ngata leo Ioane Papatiso. Amen. Lea nga whaia kua Yesu la walia ila au farasaio mana tusi upu mai la. Ngko woku ke makamakai. Ngko makamakai a ini a ile te ngata o Ioane. Amen. O angi mea ngko makamakai. Pamai, ngako makamaka ingi ya, lala wingo le tala le fai Yesu. O angi mea ngako va aya yon. Nga ole ofu mafanga. Amen. Pamai upu o Yesu, mai ngako makamaka ingi ya. Ngako makamaka ingi ya yon. Nga le pa ngor kanga kai ofu mafanfana. Ofu mafanga la mention nei po lai kala ngo Yesu. O ofu pa umangu. Pau ka mela, lai ofo Ioane. Ele ai mangi mea ngai loa ia Ioane. O le whaingor kala inga Ioane, nga whai mativa kala inga Ioane. Al tangata lea, nga whaangae Yesu, e whaangae le tua, e mua ile kala inga o le salamo. Ile misionga Yesu ke viso, e mua aku o ia, the forerunner. Amen. Whamaire po, mai hangi mea, o ka ngaka ngai ofu le leima ofu makangofi la konga le whalu kupu. Amen. A o mea nko wa aya ia Ioane. Nga ofu pa umangua. Le ale me le wha mata, le ka wha kusa e Yesu. Ka ngaka ia mana onga lako, ma le lako fai upu ia Ioane. E wa ai aku, e mativa i le tino. E mativa i le tino ka ngaka. A o le loko e mau oa i le whatuatua. E oa i le whatuatua, e oa le taritonu ia Yesu Kiriso. Amen. Langa i le alo le misionga Ioane. Le misionga le ku e le kua ia Ioane. E le i foi Ioane i se pepala ai Ioane fai le mena ku ia te ia. Me ngā wha mai Yesu e anko makamaka ini ia. Na kuwa ai e inga le ofu mawhangawhanga, ngā le pao le mangu le mele e. Mativa. Ai whai a le ngaluenga ma le whaatua tua i le tua. Ai wa ai anga mea, ai whai mai o le meri vau ma lea, se akelise. Amen. Le wa ai mea ai e te ngata, o mea ua maua, o mea whakau waa, o mea lea mana ia, o mea musua i riska ngaka. Ai whai mai ngā whai ma mea ai a te ngata ne Ioane. Amen. Pa mai Yesu, ele aise me kuua i le uru. Ele aise me au te moe ai. O le atari o te ngata ele aise me moe ai oi. Sau Ioane whai mai, e ofu mai ofu masais. E ofu mai ofu pa umanu. A o mea ai foi. Nga aise se. Amen. E ngofofu ai alupo e me sau se ai. Amen. E ai le hani langa le hani o le me... O le meli vao langa o Ioane, ngā maka mai langa misionga i te le vao, o me lewa pē mai ai, o le leo le alanga i le vao i nā tiu te hui o tau le ala o le ali. O ila yuka o le vao, le na nofo i ka maa loa, ma meli teitai, ma o ngai, ma nofo ai, sa ili ai i le atua, ina umaloa, o ngā wha solo mai loleo lana ngā luenga. Amen. A o mea ia ngā pauai o mea na tua i te ngata. E le ifi ai steak, e le ifi ai hamburger, pe fi ai McDonald. O mea i ngā ia maua na whai i ngā kali ai le sua, mauna talia ina. A o le loto i le atua,
e nau e fai le fe au ma le ngalu e ngā le tua. Amen. Me foi langa ai ba ai ai fa mai upo Yesu. Ile lua suma lima ngai fa pe mai tala Yesu ka. Ile te ngata nei an fa mai. O le u e a waluluina ile matangi. Le ngaka fa mai ka le be angi men ko vai e. Angi men ko makamaka. Ko makamaka ni ya yon. Nga ole ofu mafanga. Amen. Ai fa mai le siang upu. O ka ole u ua luluina ile matangi. Amen. Ole u ngai ta mai ngai ile upo Yesu. Ele se u fo ngale arrow. Ngai pe fa atasi le upo le u. Ele arrow pole ele pole mal arrow. Ole au fanga mal au ele au la nga. Amen. Ele le u le wa isi kai me ka ole u. Ole vao. Na fa pala ngole read. Ole vao le pole u. E kele au kafa vai. E kele au kafa vai ku kuoi. Ole la aula le ole u pole read. E kele au tafa le vai yo ritana. E kele fo au kafa le vai le naila. Au ilanga o ile au tafa le vai yo ritana. Le ile misiona pole e lua koe le kala inga yoani. Ale la vai lea. Ole la au le pole u lea. Ole la au le u kai pe se kolo. Ako va inga I asola ile tolo vao. Lenga fa e fai e mo lau fale le pe lau kolo. E kai fa penga male la au le u. E tele la inga fa ngai tanga tai fa ngai povi o sala mai fa ngai povi. E pe se kolo. E ona pona. E piko e lunga. Ao ora kai me makangi ai e matangi e pe angi makangi I lunga au vai. O le yore tana. E ko ke anga va aia la I la au lea. E halu fa apea. E maru e lue fa apea. A o maru e lue la fa apea le la aunga. Le u lea. Nga koe a angau. Ai le nau. Amen. Koe a pa ila lesi piko. Ai le pa. E koe fo I mai aku. O le mea ngā le fa atusa Yesu Yohane. O upu ngā makala la utusi upu mala frasayoma ila kou. O nga ke kala inga Yesu o fai a Yohane. Le wala kou fai ai. Ai le ai nga ngofa alongo o Yohane. Ai le fo ai lana tala inga. Ele I fo ia. Me nga fa atusa Yohane te ngata le o Yesu. O Yesu te ngata le o Yohane. O le e luluina ne matangi. Nga alu luma malu kua alu luma alu kua. I koe fo I mai aku o upu matala te ngata. O fai tionga ma fai ngā te ngata. Ai le I vai ai te ngata lea. O le avea fai maso o iei kei mika ko ke vai ai. Amen. Iei kei mika ko ke wha vai ai ono upu matala. E iei kei me lafo mai au ainga I ate o upu. E wha apea mai wawa o poko ava lea. Ono o tele na o te ngata o kako ke vai upu matala. Amen. Langa e sili aku ngā aki ma mawharkala. Ngai lo le sasa. Langa e onga le tala. E ki ngā ai la tangata. E kai me ki ngā ai. Ma e musua ai. Amen. Au tangata wofo ina a toa lo na loto I le atua kai peo yoangi. O a whaiwhainga, o a ia upu, o a mo mocking. O le whaiwhai. Ia pe kausua I fo. E le I fo ia yoani. Nga le I mawhai o na to I lalo pe ele la mepa o le tala inga yoane na tau nuua. Nga o ai le kipi ese o le ao yoane tulo. Nga kipi ese ai le I mawhai o na ia whaafitina lana tala inga li tangata I ngoa ia Yesu Kiristo. Amen. Whai mai Yesu e whai lua o alope. E whai ia o whanga o man. A le atali o tangata. E le aise me ta oto ai pe ise me le aise me moia. E le kei mi kako ke musua. E le kei me kele e kako kalawa. E tu wailo a inga a e alo e whaile ngā luenga. Amen. Whai e tangata ia te oe. Ma wa ai aku o te wa ai e wha pule mana o mea. Amen. Wa leo ngā alu wha apea.
La se fa alinga wa vaku ele ku e to e tu ai mal fa tu ai mal ton o mea uma e provide ele ku. Amen. O mea uma mangkua foi na wa halu tala inga fa mai Yesu o kala ya ako awangi avese kupe awangi avese kanga awangi avese ofu pe le ai ma se mea nga fa akongo Yesu ke viso ave i le kai kala inga aona so ai koe foi mai Yesu ai koe foi mai so o Yesu ya Yesu ka Yesu mea mer kala inga mai oka o le manuia yo tala inga o ka ngaka ngala ko kalia ngaka penga ile tua tangata la tu tali ina amen e fa pena oi le tangata wa tali tonu ma fa tua o le ka penga ile akua mea uma mo lau kala inga amen ai a fai esele motive e ma fu ai ona ofolo wola ile tua saria maliero fina ngalo amen e ai ala kai me la ngole tua e mana malama i mea uma ia kako ke anga iei. E malama i lo fafo, ai sili o nga malama i lo kwa kako kong. Amen. E angol tele o tato te tau tala atu. E se a upu makako kalefai. Ai ese mai fo i mea lai, e te mai ko kongo le loko lai. E vange mai ko kongo le loko lai, ka oso mai ya. Amen. Ngango kako i kering kako fa fie fafo. Ai ngalo le loto e sila ia ile atu. Ia vi ele atu ar fa songa mo ne afi. Fa o matato po kala me ne vai yaso. Amen. Ai ar vai yaso le. Ia le la fa kero mal mataka o chapter iva. Chapter 9. O ngale le kwale le mele fa mai e ku kanga kale ai o sokris kanga fa mai o ke fia muri ke o ya se o alu e kangu le makoki. La kuris kanga mai o ke fia muri ke o se o alu e fa ma vai lo ka mama lo ainga so o vai so la le e fa mo ko ko ngai fai upu e tutoi ia maka ko se e ko chapter 9 amen ia vi ele tua e fa ma lo fo i neva yaso o la to uma fa fonga mai ia o i lava le tangata o fa penana fa no mai ma fa ma mata mai ia vi ele tua fa ngai no lo taimi ma lo fa ngai na fo i se tauti ngatu amen i fa manuia tele atu ale atu ia te oi fa manuia atu le tua i lau fa longo mai amen ia fa fitai fo i mo le fa no ino lo taimi man neva yaso ia fa manuia nga le tua ia te oi la fo i se man onga ni neva yaso mo fa onga neva yaso fa manuia tele atu le tua i tu mai te vi inga fa manu mo fa ne tanga lo ma te tua fa fitai tele ai lo wanga le fa so o fionga pa ia ngolo e fa ai lo ia te matou ia o fionga ia ola fo yo matou loto ma ia ma penga fa nga ina ne ia fionga matou te ola ai ia matou te tonu fa tu ele se me finga ta ia te oi ia fa manui atu ia te latou uma fa longo mai o i latou lo fa pena ona fa nga mai latou te mi nei tula ia vi ia oitama ai fa manui te le atu ia te latou ona Yesu amen to God be the glory forever and ever amen